Por esta razón es que no se puede confiar en las mujeres. ¿Cómo es posible que se vaya con el primero que encuentra? Pero esta historia dará un rumbo inimaginable. Porque la vida tarde que temprano te hará pagar todo. Bueno muchachos, los pondré un poco en contexto. El día de hoy me encontraba en el pueblo San Pamelo, en El Hoyo. Iba de camino a recoger a mi novia porque hoy estábamos cumpliendo un mes de novios. Hola, amor. Pero esperen, habían ya dos preguntas por cuestionar. ¿Quién es ella? ¿Y por qué le dijo amor? Pero bueno, aquí todos quedamos más perdidos que sordo en un tiroteo XD. Pero volviendo a la realidad, se me hizo muy extraño esta persona que estaba aquí parada. Teniendo en cuenta que